Nyob zoo os, hnub no ces peb npaj tuaj mus hlais peb tsev nplej liaj na. Ntawm no ces tab tom npaj yuav sawv kev tuaj mus hlais nplej os. Tab tom npaj yuav tuaj mus, peb tuaj mus coob kawg nkaus li, peb kuj caij lub tsheb xij na yom, lub tsheb mos aub no, thauj zog tuaj mus hlais nplej. Cov zog kuj muaj li 20 tawm leej thiab os. Peb mus hlais peb tsev nplej na, hnub no na. Tuaj txog ntua pem liaj no lauj. Puag ta ces kuv yog tus tsav tsheb ces kuv tsis tau khoom thaij rau nej saib os, tias peb tuaj li cas. Ces tam sim no peb twb tuaj txog pem liaj no lawm, ces peb twb hlais tas ib qho lawm thiab. Peb twb tuaj hlais tas yog peb ze plaub ze ua ntej lawm na. Ces tuaj txog pem liaj ces npaj ces mus hlais nplej lawm xwb. Tuaj txog ntua ces npaj mus hlais nplej xwb lauj. Cov nplej mas tsawg tsawg xwb tib si mas, tab sis yus tsev neeg hlais ces yus yeej laj hlais tas li na. Tam sim no ces txog caij noj su lawm os. Tsom ua dog dig xwb, tsom tsis muaj qab muaj hau los txhob xav cas na. Ces tam sim no ces twb rau tau su lawm ces hlais zog los zaum noj su lawm xwb. Yog hnub no ces peb tsis muaj dab tsi ua rau zog noj li os, hau tib co zaub xyaw nqaij npuas rau zog noj xwb. Yuav lawv ib qho nqaij npuas me me ces muab de ib qho zaub thiab coj tuaj hau xyaw qhov nqaij npuas me me na yom rau zog noj xwb os, thiab rau peb noj na. Peb lub tsev liaj ces tsis tau kaw ntoo ua li ces tseem muab xav kas xim coj thaiv thaiv no xwb os. Qhov no ces kuv taw tes tias kom yawg tiv los noj mov na no. Ces lawv kuj tias tseem tsis tau ntxuav tes os, ntxuav tes tso mam noj no. Ces los noj mov mas noj mov qab tshaj plaws li os. Thaum tav su no tshaib plab lawm thiab mas noj mov mas qab tshaj plaws li. Cov nyob saum txaj saum mas tshaib plab tsis tshaib plab li os, noj twb tsis tos cov nyob hauv no noj mas sawv daws noj li os. Peb noj su tas lawm ces peb los sau nplej lawm xwb, vim rau qhov tias peb hlais ib tav su xwb ces tag nrho peb cov nplej lawm yom, ces peb coj zog los sau cov uas peb xub xub hlais uas twb qhuav lawm na. Yog tias yus ntiav na yom, yus ntiav li no ces yog tias ua ib tav su tsis tas ces yus tau coj lawv coj los sau nplej, thiaj tsim nyog qhov lawv tuaj na. Ces kuv muam tias kuv muam yuav noj mov nplej tshiab, noj mov kib no ces kuv niam thiab kuv muam nkawd tseem ntaus cov nplej ntawm no na. Muab cov nplej no, cov nplej tseem ntsuab thiab kuj siav thiab coj los kuam coj mus kib noj mov nplej tshiab os. Yog cov coob sau no mas sau tib pliag xwb xav maj tas ntau tsis ntau li los lawm. Cov coob sau no mas kuv sau tsis nkees li, sau tau lom zem tsis lom zem li thiab pab pawg rub rau no xwb os. Coj zog tuaj no ces yus hlais nplej tag ces yuav tsum coj lawv sau nplej no na. Vim rau qhov tias yuav mus tsev los nyuam qhuav tav su dua xwb na yom, ces tsis tau xav pub mus tsev thiab, tseem muaj hauj lwm ces tsis coj los ua hauj lwm tso no na. Yog sau tib pliag xwb nws tag nrho qhov uas peb sau, tsis tag nrho qhov uas peb hlais ua ntej los lawm. Cov puag tom no ces lawv pab kas sau rau daim ntaub na yom, cov puag tom ib koog ntawm no na, nqa daim ntaub coj mus pua ces lawv sau rau daim ntaub lawv mam li luag los, lawv mam li luag coj los tso rau ntawd mam li khaws tus na. Ib teg no lawv luag los seb nws yuav tau zoo li cas, lawv luag tau ntau npaum li cas na. Tej coob sau no mas sau tsis nkees li lawm cov phooj ywg. Yog lawv luag nplej los mas cuag ntsaum nab kwv kab xwb os, cuag ntsaum kwv kab xwb lawm, ntshe nplej ntau heev ho, cas lawv muaj zoo tshaj plaws li. Lawv los mas cuag ntsaum kwv kab xwb os, lawv luag cov nplej ntawd na. Ua yuav lawv luag tau ib maum, dab tsi ne, ib maum ntaub diam, ib maum ntaub nplej ua lawm. Luag tau ib maum ntaub nplej li, yog kuv nug lawv tias puas sab sab kawg no na, ces lawv cab coj los txog ntawm chaw los yog lawv muab phau mas kuj tau ntau tas tas lawm ib maum ntaub diam lawm, lawv mas cab cuag nag kwv, cab cuag ntsaum kwv kab li ab yawg, lawv mas ntxeev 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 yuav luag tsis laib os. Kuj hais tias muaj zog kawg, tib co hluas xwb ces muaj zog tas tas li no na. Ab yau, ces tas ntawd lawv phau laib kiag ces lawv rov qab nqa hlo mus lawm xwb no yom, nqa hlo mus, rov qab mus sau dua no na yom. Sau luag li no thiaj tau ntau no na, pab yawg hais na, pab yawg ntsaum no hais na. Li ntawd ces sib ntsib li no.